ad tilimt akken i d asen-ihwa. Ḥemmlen ad tilimt akken i d asen-ihwa. Kerhen ad tilimt akken i d akent-ihwa. Kerhen ad tilimt akken i d akent-ihwa. Ttagaden ad takimt, ttagaden ad takimt, ad teksim i tadimt iban anwa. A tiqbayliyin, a tid zeddigen yidles, aṭas i tṣebremt. A tiqbayliyin, a tid yifen akk tilawin, acḥal i tcebḥemt. A tiqbayliyin, a tiqbayliyin, ur ḥebbsemt di tikliwin, yiwwas ad tawḍemt. Ak-tesburruyen, ttagaden ad teẓrem. Ak-tesburruyen, ttagaden ad teẓrem. Ak-tessedragen, ttagaden ad tfaqemt. Ak-tessedragen, ttagaden ad tfaqemt. Ur teẓrimt ayen, ur teẓrimt ayen. Azref-nni i d ak-tekksen, ttagaden ad tḍelbemt. A tizzayriyin, a tid zeddigen yidles, aṭas i tṣebremt. A tizzayriyin, a tid yifen akk tilawin, aṭas i tṣebremt. A tizzayriyin, a tizzayriyin, ur ḥebbsemt di tikliwin, yiwwas ad tawḍemt. A yemma yelli, a weltma tettɣaḍemt. A yemma yelli, a weltma tettɣaḍemt. Begsemt i tlelli, d tukksa tt-id-tekksemt. Begsemt i tlelli, d tukksa tt-id-tekksemt. Ur ttraǧumt nutni, ur tt-bɣan nutni. Rebbi ad s-tewwi-bibbi d taɣawsa tuqlemt. A timaziɣin, a tid zeddigen yidles, aṭas i tṣebremt. A timaziɣin, a tid yifen akk tilawin, aṭas i tṣebremt. A timaziɣin, a timaziɣin, ur ḥebbsemt di tikliwin, yiwwas ad tawḍemt. Attan ihi tezlit-agi di lxaṭer n jidda, di lxaṭer n yemma, di lxaṭer n weltma, di lxaṭer n yelli, di lxaṭer n tmeṭṭut-iw, di lxaṭer akk n tlawin. Abeɛda tilawin yettnaɣen ɣef izerfan-nsent, tilawin yettnaɣen i wakken ad ilint, tilawin yettnaɣen i wakken ad d-tban tafat. Ssarameɣ-akent d tameɣra tamerbuḥt, tameɣra ad kent-d-yawin ayen akk tessaramemt, lehna, ṣṣeḥḥa, tayri akked tlelli, ur ilaq ara ad tt-nettu, d tinna akk ay d tidet. Tanemmirt-nkent, ar tufat.